Tassa aqagunnguaq Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnartik aallartissavaat. Oqallisaangaatsiartussatut naatsorsuutigineqareersoq tassa aalisarnermut inatsisissaq siullermeerneqassaaq. Tamannali pakatsissutigineqarpoq. Pakatsinarpoq siullermiiginnarneqartussaatsutut isikkoqarmat maannakkut naatsorsuutigisimagaluaratsigu ukiaq manna tassa tamakkerlugu naammassillugu suliarissagippat. Inatsisartuni ukiaanerani oqaluuserineqartussat pillugit politikkikkut naliliisartoq aamma naliliisikkumaarparput. Aammali maligassiuisut kikkuunersut takusaqarfigiumaarparput. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Atassut Inatsisartuni Kommuneqarfik Sermersuumilu kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaaruppoq. Tamanna pivoq Mala Høy Kúko Atassummiit tunuarmat. Mala Høy Kúko Atassut sinnerlugu Naalakkersuisunut aamma ilaasortaasimasoq Atassummiit tunuarnissani sivisuumik eqqarsaatigisimallugu oqaatigaa. Kúko Tasiilaminngaanneerpoq, Inatsisartunut kommunalbestyrelsimullu qinersinerni kingullerni aggerfimminiit qinerneqarluartarluni. Siunnersuutilli tunumut tunngassuteqartut Atassummiit siulersuisuunerniit ingerlatitseqqinneqartarsimannginneri tunuarnerminut ilaatigut tunngavilersuutigaa. Tunuarnissanilu sivisuumik eqqarsaatigisimavaa. Uanga aggerfinninngaanniit innuttaasut kissaatigisaat siunnersuutigisarigaluat utikajattumik iluatsinngisaannarnerat aamma peqqutaaqataavoq taamatut eqqarsaatersuuteqalerninnut. Qinigaaffinnaappat siunnersuuteqarsimananga taakunga tunngasumik taava uannut aamma qinersisinnullu apeqquserneqartussanngorsagamik. Kisianni taava qanoq ilillutit attaviitsuunerni taakkua siunnersuutigisimasatit pitsaanerusumik suliarisinnaaviuk? Tassa attaviitsutut inisseqqaarallarpunga, piffissaq takutikkumaarpaa suniarnersunga, imaassinnaavoq arlaannik aamma isummeriataartoq. Qanoq? Tassa imaassinnaavoq periarfissittunga arlaannut partiinut inissinnissannut. Ukiarpoq ukiallu ilisarnaatigilluinnagaasa ilagaat Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiittarnerat. Inatsisartunut ilaasortat 31 ukiaanerani ataatsimiinnertik aqagu aallartissavaat. Ukiaanerani ataatsimiinneq aqagu september 22-ani aallartissaaq, pilersaarutillu malillugit novembarip 17-ni naammassissalluni. Ataatsimiinnerup qaammatini marlungajanni ingerlanneqarnerani oqaluuserisassat immikkoortut 184 oqaluuserineqassapput. Oqallisigisassat amerlasuut akornanniippoq aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut. Inatsisartut ukiaq manna ataatsimiinnissaanni aamma pingaarutillit oqallisigineqarluinnartussallu ilagaat naalakkersuisooqatigiit partiivinni oqaaseqartartut isumaqarput. Inatsisartut ataatsimiittarfiat nipaalluinnarpoq. Inatsisartut naalakkersuisullu pisarnertut assuarlutik naalagiareerunik ukiaanerani ataatsimiinneq aqagu ammareerpassuk ataatsimiittarfik nippaallannerussaaq. Oqallisigisassarpassuit akornanni pingaartinneqartoq oqallisaalluartussatullu ilimagineqartoq tassaavoq aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut. Aalisarnermullu inatsisissap allanngortinniarneqarnerani Kalaallit Nunaanni najugaqartunut iluaqutaanissaa Partii Siumup anguniarpaa. Siumumi pingaartikkatsigu pisuussutip nunatsinni pinngortup suli annerusumik nunatsinni aamma aningaasarsiutaalluni nunatsinni najugaqarusuttunut, najugaqaannarusuttunut, taava najugaqartunut iluanaarutaanerunissaa taanna tamatigut tapersersoratsigu. Siunnersuut ukiaq manna siullermeerneqartussaavoq, upernaaruli aatsaat inaarutaasumik oqaluuserineqarnissaa pilersaarutaalluni. Inatsisissatullu siunnersuutip suliarilluarneqarnissaa pingaartinneqarmat Inuit Ataqatigiit pissusissamisoortutut isigaat. Uagullu Inuit Ataqatigiinni pingaartitarput nunatta pisuussutaasa inuiaqatigiinni siammasittumik iluaqutaasussaanerannik, pingaartitsinitsinni oqallinneq uani aamma siammasinnerusumik aamma ilusilerneqassasoq kissaatigaarput. Aalisarnermut inatsisissaq aasaq manna saqqummiunneqarmat oqallisaangaatsiarpoq. Inatsisissallu inuiaqatigiinnut qanoq sunniuteqarsinnaanera Partii Naleqqap nalilersorneqaqqaallaquaat. Suliassaq imaannaanngitsuuvoq inuiaqatigiinni kinguneriumaagassai minnerunngitsumillu aalisartunut inuussutissarsiuteqartunut qanoq sunniuteqarumaassanersoq taanna nalilersorluagassaavoq. Ukiaq mannali ataatsimiinnermi aalajangiiffigineqarani siullermiiginnarneqarnissaa uggoraa. Kisianni aappaatigut pakatsinarpoq siullermiiginnarneqartussaasutut isikkoqarmat maannakkut naatsorsuutigisimagaluaratsigu ukiaq manna tassa tamakkerlugu naammassillugu suliarissagipput. Politikkikkut naliliisartoq ualigaa pulaartigaarput. Naalakkersuisooqatigiit isumaqarput aalisarnermut inatsisissaq ataatsimiinnermi pingaarnerpaassasoq. Politikkikkullu naliliisartoq aamma taama nalilersoq aperaara. Tassa imaattoq inittuuneq ilaasoq soorunalimi allanit aamma pingaarutilinnik siunnersuuteqartoqarsimasoq takuara, assersuutigalugu imaattoq telecommunicationimut tunngasut namminersortunngorsaanersut taanna ikkunneqarsimavoq aammalu imaattoq suliffigissaanermut inatsit inuiaqatigiinni 10 millioninik naleqartussaq taanna aamma siunnersuutigineqarsimasutut takuara. Taamaalilluni aamma aalisarnermut inatsit soorunalimi initugaluaqaluni. Nalunngilarput taama annertutigisoq akerleriisullu taama ungasitsigisut soqutigisaqaqatigiit akornanni naammassineqarsinnaasanersoq taanna. Aalisarnermut inatsisissaq ullut sisamanni tusarniaassutigineqarnera kinguartinneqarnikuuvoq. Qanoq inerneqassangatippiuk? Tassa inerneranni nalileruminaatsorujussuuvoq tassani uani kukkutaarneri soorunalimi pisarput aamma uani qanoruna aalajangiisuuallaanngikkaluarlutik kisianni taamatut uterteqqittarisimanerat sulinermi allamik pilersitsisarpoq soorunalimi. Kisianni oqareernittut soqutigisaqaqatigiit assigiinngitsut taamatut ungasitsigitillugit naluara taanna qanoq inerneqarnissaa ukiamut pisinnaanersoq. Taava massakkut takujuminaalaarpoq. Aap. Taava una meeqqat aamma oqaluuserineqangaatsiarnikuupput. Uani ukiami Inatsisartut ataatsimiinnissaanni qanoq inittuutigissangatippiuk? Tassami soorunalimi inuiaqatigiinni ajornartorsiutit assigiinngitsut annertuut aaqqittariaqartutut isummersorfigivarsinnaavarput tamatta. Aammalu neriuutigiinnarsinnaavarput Inatsisartut pimoorussillutik taamannak ajornartorsiutinik annertuunik aaqqiiniarnissamik sulianik aallartitsiumaartut. Politikkikkut naliliisartoq Steen Lund, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq. Aaja Chemnitz Larsen, Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Folketingimi ilaasortaasoq, Inatsisartuni ilaasortaanerminni sulinngiffeqarunnaarluni ukiaanerani ataatsimiinnissami suleqqilissaaq. Taamaalilluni Folketingimi ilaasortatut suliutigaluni Inatsisartuni ilaasortatut aamma sulinini nangeqqittussanngorpaa. Tamanna pisussanngorpoq Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Inatsisartuni ilaasortaasoq Ane Hansen Kommune Qeqertalinngortussami ukiortaamiit borgmesterinngortussaanini peqqutigalugu sulinngiffeqarallartussanngormat. Ukioq 2017 Royal Arctic Linep ukiorinngilaa. Tassami ukioq manna tassunga ajorluinnarsimavoq. Ukioq manna ukiup affaani siullermi 28 million koruuninik amigartooruteqarpoq. Naatsorsuutigisamiit amigartoorutit 13 million koruuninik amerlanerullutik. Amigartooruteqarnermut peqquterpassuit ilaatigut makkuupput. Qarasaasiatigut ajornartorsiutit, siku pissutaalluni kingusinaarluni assartuinerit. Nuummi umiarsualiviliornermi ilassutitut aningaasartuutit, umiarsuarnut nutaanut aningaasartuutit, umiarsuup ataatsip iluliamut apornera, umiarsuup allap Tunumi ajoqusernera, kiisalu umiarsuup pingajuata kraaniata ajoqusernera. Ajornartorsiutit 2017 naatinnagu aaqqiivigineqarnissaat pisortap Viana Hammekenip naatsorsuutigaa. Nuummi qaartitsinermi kukkuluttortoqaqqippoq. Nuummi Suloqqami ippassaq pingasunngornermi ualikkut qaartitsisoqarmat containerit arlallit Permagreenillu illorsuataa eqqorneqarput. Kommuneqarfik Sermersuumi attaveqaqatigiinnermut pisortap Lars Damkjærip tamanna uppernarsarpaa. Pisoq politiinit namminersorlutillu oqartussaniit maanna misissorneqaleruttorpoq. Inunnik ajoqusertoqanngilaq. Qaartitsisoqarnerani kukkuluttornerit aappaat maanna pivoq. Siullermik qaartitsisoqarmat naluttarfik Malik qanittukkut eqqorneqarpoq. Taamatut Brugsenip qullersaqarfiani sulisut susassaqartinneqaleraangamik aggersarneqartarput. Suliffeqarfiit Brugsenikkutut ittut sulisuminnik sammisassaqartitsisartut amerliartornissaat anguniarlugu suliniut Suliffeqarfiit Peqqissut pilersinneqarpoq. Suliniut aallartisarlugu peqqissuseq pillugu aallartitat pilersinniarlugit pikkorissaaneq siulleq ingerlanneqareerpoq. Tassani aallartitat siulliit 50-it suliffeqarfinniit assigiinngitsuniit 20-neersut pikkorissarnermi Nuummi Sisimiunilu ingerlanneqartumi ilinniarnerminnik naammassinneqqammerput. Suliffeqarfiit Peqqissut ilagaat Kalaallit Nunaanni Brugsenip qullersaqarfia. Sulinerup nalaani minutsialunnguanik allanik sammisaqalaarneq sulinermut nuannernerulersitsisartoq Brugsenip qullersaqarfiani ukiuni pingasunngulersuni nuannersumik misilittagaqarfigineqarpoq. Sulisut illarasaartut sulinermut nuannernerulersitsisarpoq. Nuannertaqaaq taamatut allatulaaq, ila allaffimmi issiasarpugut akunnerpaalussuit, taava ullup ingerlanerani timi aalatilaarlugu pinngualaarluta toqquttaatilaarluta immaqaluunniit pisuttualaarluta assorujussuaq inuummarinnartaqaaq, malunnartarpoq aamma sulisut qiimanerulersartut. Brugsenip qullersaqarfiani uku pappiaqqat suni tamani ikkussuunneqarsimapput. Gimme five. Ikkussuinikuuvugut, gimme five. Saneqqukkaangatsigit aamma timi aalatilaarlugu assigiinngitsunik ikkussuinikuuvugut. Allaffiup iluaniippoq assigiinngitsorpassuit taamaattut assat. Suliniutip suliffeqarfinni peqqissuseq pillugu aallartitat aqqutigalugit sakkussanik suliffeqarfinnut neqerooruteqartassaaq tapersersuillunilu siunnersuisarfiussaaq kiisalu suliffeqarfinni peqqissuseq pillugu aallartitanut attaveqarfittut atuutissalluni pikkorissaqqammerpullu. Uani pikkorissaratta aamma sakkussanik nutaanik tunineqarpugut, teorimut tunngasuuvugut sammivallaarnikuunngilagut assersuutigalugu nerisassat, kisianni pikkorissarnitsinni aamma taakku iserfigillatsiarpagut. Taava isumassarseqqippugut qaammatini tulliuttuni qanortoruna iliuuseqarta, qanoq suleqatigiussutissavagut. Brugsenip immikkoortortaqarfiisa ilaanni qinngutsinni suliffeqarfik peqqissumi aatsaat aallarnisartumi suliniutigisassatik qilanaaraat. Qititsitsisinnaavunga, pisuttuartitsillunga, nunaliartitsillunga, assigiinngitsorpassuarnik sutitsisinnaavunga. Se, det var dagens lille griner og motion. Sådan leger vi en gang imellem her på hovedkontoret. Suliffeqarfik peqqissuutinniaraanni piumassuseq aalajangiisuusussaavoq. Peqquneqaruit illit inuummarissaasutut sulissaatit piumanallu taava takorloorneqarsinnaavoq immaqa piffissap sivikitsup ingerlanerani ingerlajunnaassooq. Nammineq nuannarigukku pinnguarneq arlaatigut aaqqissuussilaartarneq suleqatinnut. Tassa. Ilinninngaanneertussaavoq taanna piumassuseq. Suliniut Suliffeqarfiit Peqataasut kissaataat nalunaarutigisaallu tunngavigalugit ukiut tulliuttut pingasut ingerlanerini ingerlaavartumik ineriartortinneqassaaq. Maligassiuisut kikkuuppammita saqqummersitsineq maligassiuisut Qaqortup katersugaasiviani saqqummersinneqarnerani maligassiuisut kikkuunersut paasisasarsiorfigaagut. Uanga Michelle ateqarpunga. Saqqummersitsineq ammarneqarmat inuusuttorpaaluit ilinniarfinneersut aggiakaasimapput. Inuusuttuaqqat maligassiuisut qanoq ittuusariaqarnersut takuniaasut ilaata ima isummersorfigaa. Soqutigisaminik aallutaqartut taava pimoorussisut takutitsilluartullu. Aanngajaarniutinik atugaqanngitsut pujortarneq ajorput. Piffissami malinnaasut. Michelle Thorup Andersen anaananilu Margrethe Thorup Andersen assilissanik filmeeralianillu saqqummersitsisuupput. Maligassiuilluarpoq. Kinaasinnaavorluunniit arlaannik maligassiuilluartuusinnaavat. Soorlu, assigiinngitsorujussuusinnaavat apeqqutaaginnarluni suna pinerlugu. Saqqummersitani inuusuttuaqqat maligassiuisut timersortartuunerat ersarippoq. Pingaartikkatsigit soorlu pujortartassanngitsut aamma aanngajaarniutinik atuisuusanngitsut. Uagut saqqummersikkusupparput ukua pissutigalugu maligassiuilluartuuneq amigaateqalaartarami ilaanni Kalaallit Nunaat. Assilisat filmiliaqallu saqqummersinneqartut tamarmik Nuummi immiunneqarsimapput. Meeqqat atuarfimmi angusarluttuusut, aanngajaarniutinillu atuisartut taavalu pujortartartut, taakku akerlianik ersersitserusulluta maligassiuilluartunik saqqummersitsivugut. Illoqarfinni aamma allani inuusuttuaqqanik maligassiuisunik apersuinissaq saqqummiunneqarnissaallu iluatsissinnaassasoq neriuutigineqarpoq. Ilaanarujussuaq kissaatiginartorujussuuvoq, sineriamminngaanniit inuusuttorparujussuit aamma maligassiuilluartut, innersuunneqarnikut ornikkusunnartorujussuugaluarput. Taakku aamma oqariartuutaat assigiinngisitaartut ammarterusunnarnermut. Saqqummersitsingaartoq naammagisimaarinnippoq. Nuanneqaaq, aamma neriuppunga tikilluarneqassasoq. Immaqa maligassiuilluartunik ujartuinnikuulluta qangali aamma eqqarsaatersuutiginikuugatsigu. Maligassiuisullu malinnaaffigilluarneqarput. Ajunngeqaaq, kusanaqaaq, inuusuttut maligassiuisut malinnaaffigilluarneqarput. Qaqortumi inuusuttuaqqanik inuusuttunillu maligassiuisutut innersuunneqarsimasunik apersuinissaq saqqummiunneqarnissaallu aamma saqqummersitsisut pilersaarutigaat. Silencio total, es lo que están pidiendo. Mexicomi marlunngormat nunap sajunnerani illoqarfiup Mexico Cityp annertuumik eqqugaanerata kingorna suli annaassiniartoqarpoq. Illorsuit nakkaaneranni inuit matoorussaapput, inuillu annaanniarlugit annaassiniartut suli ulappupput. Nunap sajunnera Richterip uuttuutaa malillugu 7,1-imut uuttorneqarpoq. Meeqqat atuarfiata isanerani meeqqat 45 ajunaarput. Meeqqat matoorussaassimasut piffissaagallartillugu anisiniarlugit annaassiniartartut suli ulappupput. Mexicomi nunap sajunnerani inuit 230 toqusut DR.dk allappoq. ¿Qué tal si se cae la pared encima de ellos? Mexicomi nunap sajunnerata kingunerisaanik inuit tuusintillit angerlarsimaffeeruttut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Illorsuit arlallit isapput aseruatiterlutillu. Illorsuillu amerlanerusut nakkaattoornissaat aarleqqutigineqarpoq. Mexico Citymi angerlarsimaffeeruttut eqaarsaartarfinnut aamma katersortarfinnut qimagussuunneqarput. Un poco tranquilos, porque sabemos que no va a haber. Maani massakkut najukkatsinni nalunnginnatsigu nakkaattoorfigitinnaviarnata qitornakkalu najorakkit toqqissisimanerulaarpugut. Sé que estoy con mis hijos. Taavalu filminik nuannarisallinnut nutaarsiassatsialak naggasiutigissavarput. Nunatsinnimi kalaallit filmiliat amerliallaqqittussanngorput. Oqaluttuatoqqanik tusarnaarnissaq arlallit nuannarinnguatsiarpaat. Tusarnaaginnarnatalu isiginnaagassaqalerpugut. Isiginnaagassiaq saqqummersinneqartussaq nutaaliaavoq oqaluttuatoqaatigut aallaavigalugit filmiliaalluni. Isumassarsisup isiginnaartitseqataasullu Mark Rosing Rosbachip filmiliani nutaaliaasoq akornatsinniittut Tarratta Nunaannimik ateqartippaa. Filmi taanna takorluuerpalaartumik suliaavoq. Mark Rosing Rosbach maanna Ilulissaniittoq ualigaasikaarpikkut attaveqarfigaarput. Filmillu takuteqqaarnissaanut qanoq qilanaartiginersoq aperiganni ima akivoq. Assorujuk qilanaarpunga, aamma pissangarsuarpunga. Ima uninngaveerutillattaarunga ulloq qaninneruku. Una qanoq filmiliarinissaa isumassarsiariviuk oqaluttuassartaa? Oqaluttuassartaa mikisuullungali isumassarsiarinikuuara, ima aallarteqqaarlutali filmiliorniakujuttarnermut, taava ima ukiut ingerlaneranni taakku ima ukiut arfinillit Taakku ingerlaneranni nutartertaqattaarlugu isumassarsiat torraanerit atoqattaarlugit. Imaluunniit soorlu filmimi kusanarnerusinnaasut scene allanngortittaqattaarlugit pinikuuara. Taava massakkut, massakkut una suliarivara. Pissanganaq. Isiginnaagassiaq akornatsinniittut Tarratta Nunaanni Nuummi Ilulissanilu oktobarip 28-ani takuteqqaarneqassaaq. Eqqaamallugu isummersorfik nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqassammat, tassalu Qanorooq, unnussiorluarisi.